O dyma ni yn y Bala, dwi yng nghartre Dr Graham Thomas ac yn ni'n mynd i drafod i elusen HIV Lesotho. So, croeso i ti, Graham. Diolch yn fawr. Wel, croeso, diolch i ti am dy groeso di yn y gartre di. So, Graham, cyn i ni drafod yr elusen a'r prosiectau sydd gen ti mlaen, a dybeithion di am y dyfodol, ellith ni sôn am falle, ti'n meddwl bod y hanes di gyda'r elusen yma, ac ers pryd o'i ti wedi bod wrth y lliw? Yni. Wel, es i deheubarth Affrica fel meddyg ifanc i weithio, ac ers hynny wedi cadw rhyw fath o gyswllt â'r ardal, ond yn 2001 es i gyda'r wraig a cael claws o dolen Cymru Lesotho i ymchwilio mwy am yr ysbytai a'r sefyllfa iechyd, ac yn ffindio ardal gwledig, mynyddig iawn enw Tebelong, lle oedd anghenion dwys oherwydd HIV ar y pryd. A cychwyn gwaith achos da, dath o'n elusen wedyn yn annibynnol, ac cefnogi'r ysbyty a'r gweithwyr iechyd oedd y blaenoriaeth ar y pryd, ond yn fuan iawn sylweddoli oedd eisiau cynnwys yr eglwysi a'r gymuned yn fwy eang, ac yn fwy ddiweddar canolbwyntio ar ysgolion. A teitlu'r elusen HIV Lesotho yn rhoi y dechreuad, siwr o fod. Dyna ffordd ddechreuodd gyda gwaith iechyd yn arbennig gyda HIV AIDS. Oedd pan oedd HIV y pandemig ar ei weitha, oedd Lesotho yr ail gweitha yn y byd. Felly doedd ddim yn bosib cynnal profion, oedd pawb ofn sôn am y cyflwr, doedd dim triniaeth ar gael, ac oedd bobl ifanc, pobl canol oed yn marw o flaen eich llygaid. Oedd yr ysbyty yn llawn pobl sâl iawn, ac ond un tynged iddyn nhw, hynny yw marwolaeth anghyfforddus buan. Mae hynny oll wedi trawsnewid. Diolch i'r gwyddoniaeth, wrth gwrs. Mae'r profion nawr, mae'n ymgyrch pawb i nabod ei statws yn Lesotho, ac mae'r triniaethau, diolch i Gates Foundation, Clinton Foundation, Global Fund ar gael yn rhad ac am ddim i bawb sydd ei angen. Felly mae stori trin HIV yn Lesotho yn un llwyddiannus iawn, sydd yn meddwl bod bron ddim plant nawr yn cael ei geni gyda'r cyflwr, sydd yn fantes anferthol, wrth gwrs. A mae hwnna'n golygu, Graham, bod gwaith yr elusen wedi newid rhywfaint? Neu mae'r ffocws wedi newid? Yn gymwys, ie. I ddechrau oedd o'n crisis management, oedd ni jyst yn trio datrys beth oedd yn bosib, ond ers hynny, ac yn wedig ers Covid, mae'r ffocws wedi bod mwy ar addysg i'r plant, sydd wrth gwrs yn cynnwys teuluoedd bregus. Mae ysgolion yn Lesotho yn darparu pryd o fwyd brecwast ac amser cinio, ac wrth gwrs mae'r addysg ei hun a'r cymdeithasu. A'r gofal bugeiliol mae ysgolion yn darparu raddau yn bwysig, holl bwysig i rhai o'r plant mwyaf bregus anghennus yn enwedig yn cefn gwlad. This is a greeting to Ysgol Godref Berwyn in Bala from Tebelong High School in Lesotho. Ac o ti'n sôn yn gynharach bod yna ysgol penodol sydd yn dyfeddwl i'r y foment. Felly, lle ti sôn rhywfaint o'r stori yna i ni? Yn ardal Tebelong, mae yna 5 pentre, a ni wedi llwyddo gweithio gyda 4 ysgol, ond oedd na un oedd just bach yn anodd, tlawd iawn, anodd i'w cyrraedd, ac rhywsut oedd moral reit isel, ac gafon nhw help gan USAID,
o America, ac arian I codi 2 ddosbarth ysgol newydd, achos oedd problemau difrifol gyda'r adeilad presennol. A maen nhw wedi dechrau ar y gwaith, ond nawr methu cael gweddill ar arian gan bod USAID wedi chwalu o leia am y tro gan Trump, ac dyn ni gyda cyfle I codi rhyw 5,000 o bunnoedd I orffen y job, rhoi to ar a gwneud yr ysgol, dod o fo I fyny at safon, cael trydan I mewn a lledaenu'r dosbarthiadau cyfrifiadurol ac hyd yn oed cael nhw ar-lein yn pen draw. So fydd yr elusen, os ymgyrch gan yr elusen nawr I godi'r 5,000 yma, I wneud lot o waith am swm wyddol fach I gymaru a be mae'r pethau yn gallu costi? Ie, mae'r rhan fwy ar arian yno'n barod wrth gefn, ond maen nhw angen 5,000 arall jyst I cwblhau'r gwaith, a bydd hynny yn dod yn nhw'n gyfartal wedyn gyda'r ysgolion eraill yn yr ardal, ac meddwl bod y plant yn gallu manteisio ar rhwngweithio rhwng ysgolion, rhannu gwybodaeth, rhannu athrawon, rhannu cluniaduron sydd yn symud o ysgol I ysgol, ac gobeithio cysylltu nhw gyda Starlink trwy lloerennau sydd yn cylchu'r byd a cylchu Affrica hefyd, lle mae'r ysgolion gallu mynd ar-lein a wir bod yn rhan o'r byd fodern. Meg, can you just introduce yourself and tell us where we are and what we're doing? Okay, I am Sinonira Trongo. I was born and bred here in Tibelong, and apparently I'm working here. It's been 10 years working here. I'm an English teacher. I teach English language and development studies. Here at Tebelong High School with the senior pupils. And what's the story over the last year or so here at Tebelong High School? Tebelong High School is found in the rural areas where there's no technology. Students are not familiar with a lot of things. But then we initiated some fundings from people that we know, people like Dr. Thomas from Wales, who helped us with some connection of the internet. Some computers were brought here in our school. So there are a lot of changes that are happening here at school, because now that we are using technology, it is captivating the interest of our students, our learners, and then the results are basically improving as compared to the previous years. Because I believe that technology, since they are fond of technology, so when we are using it, they become interested and then they learn. So one of your responsibilities is English teaching. Have you noticed any effect on the standard of English literacy in school? Mm-hmm. I've noticed that there's improvement, and apparently I am now doing my master's degree, and then my study is based on using the ICT to teach English language. Basically, I'm using subject-verb agreement because my students are struggling when it comes to subject-verb agreement. So I'm using those computers and the internet that is provided to teach them using that. So I think all in all, there's a change. And I think there needed to be some work on the school buildings to get them in better condition. Have you noticed any change to the teaching conditions? There's a change in the teaching conditions, because our classrooms are in poor conditions. They were, but then there are some improvements that were provided. Students were suffering more, especially when it's winter, because it's cold. Some windows will be broken, some doors not closing properly, but these days they are closing. We see the improvement. The improvement is there, becoming there gradually. And what effect on morale for the school pupils, for the students as well as the teachers? The morale has improved. The morale has improved. We come here to the conducive. I'm sorry.
we come to our school to a conducive environment whereby we don't struggle with buying data, whereby when we are doing the work, we are no longer depending on paperwork. So there's a morale. And then from the rumors or from this, other students, they be telling us that other students from outside Tebelong are interested to come to Tebelong High School, because now Tebelong High School has got a boarding, a beautiful one for that matter, which has the flush toilets. They are bathing with using the showers, hot showers soon. Hot showers soon. So yeah, I think all in all, there's an improvement. Kia ora bone. Kia leva ntate. So wrth i ti edrych i'r dyfodol nawr, Graham, o ran Lesotho, beth yw dybeithio di? Be hoffet ti weld yn y dyfodol? Wel, mae cyflwr yr eglwysi wedi dirywio'n enfawr ers Covid. Mi oedd nhw wedi bod yn llawn pobl ifanc, yn fwrlymus, brwdfrydig, ond oedd y clo yn gaeth iawn yn Lesotho. A mae'n gymdeithas ceidwadol iawn, ddim yn newid yn gyflym, felly am rhai blynyddoedd oedd nhw'n methu ymgynnull a gweithredu, a mae'r eglwysi pellach yn sgerbyda i gymharu a beth oedd nhw o ran cynulleidfa. Mae yna cwpl sydd yn dylentog iawn, sydd ag awydd gweithio fel efengylwyr, ac gan bod ni wedi gweithio gyda'r pentrefi a'r ysgolion yn y 5 pentre ar draws y plateau, mae'r perthnasau yn dda, a dyn ni'n gobeithio sefydlu'r cwpl yma fel efengylwyr i ailgychwyn gwaith plant pobl ifanc yn yr eglwysi, a gobeithio gweld llewyrch a gwaith yn blodeuo dros y blynyddoedd nesaf. So gwaith ieuenctid mewn nifer o bentrefoedd gwahanol? O dan adain yr eglwysi lleol, yr enwadau lleol sydd yn bodoli yn barod. Wel, Graham, diolch i ti am egluro popeth i ni ac am dy frwdfrydedd di a thwthlondeb di gyda'r elusen yma. Diolch yn fawr. Wel, ers ffilmio'r fideo, mae pethau wedi symud ymlaen. Newyddion da a newyddion trist iawn. Newyddion da, mae'r ysgol oedd angen to, wedi cael to erbyn hyn, mae'n sownd yn erbyn y tywydd, gwaith da, chyflym, ac maen nhw'n gweithio nawr, ac dyn ni'n chwilio am help i trwsio'r ochr mewnol, ac rhoi paent a llawr ac dodrefn wrth gwrs ar gyfer y plant. Newyddion trist iawn. Byddwch chi'n cofio'r teulu, Joshua Ramatladi a'i wraig, mae Ray Twmetse Ramatladi, sydd yn cael ei nabod yn Tebelong, lle mae'n dod ohoni yn wreiddiol fel Sotang Mohale. Fi farw hi yn sydyn iawn, falle o sepsis, yn gadael ei gŵr, Joshua, yn cadeirydd, a hefyd 2 ferch oedran ysgol uwchradd ac ysgol cynradd. Felly, dyn ni ddim yn hollol siŵr sut bydd bethau'n datblygu nawr yn y dyfodol, ond mae'r weledigaeth yr un fath. Dyn ni eisiau galw efengylydd i weithio yn Tebelong, i denu plant a phobl ifanc nôl at yr arglwydd trwy'r eglwysi. A dyn ni yn credu bydd Joshua yn ymwneud â'r swydd, bydd o'n cymryd y swydd maes o law, a'i 2 ferch yn ei gynorthwyo, fel maen nhw'n gallu fel teulu. Felly, yr apel yw i ni cefnogi'r teulu hwn ac yn ei galw nhw i waith yn efengylu yn Bro, mebyd Joshua a'i wraig y ddiweddar ac cymorth yn y gwaith hyn yn werthfawr iawn. Diolch yn fawr.